Tere, minä olen Jaanus Ringmäe. Tere, minä olen Hinnar Puht. Me räägime edasi vaimuannetest ja räägime täna tunnetusena vaimuannist, aga vaatame seda just ka vanas testamendis. Nüüd tuletan meelde, et tunnetuse sõna on see, kus Jumal annab meile üleloomuliku fakti või faktid teada konkreetse olukorra või situatsiooni kohta ja see räägib siis kas minevikust või olevikust. Ja vaatame siin siis kohe teise kuningate raamatu 5. peatükki ja 25. salmi. Nüüd ennem kui ma seda loen, seda kirja kohta natuke võibolla hea teada seda, selle eellugu. Me, kes on lugenud seda lugu, teavad seda, kuidas Naaman, kes oli pidaitõbine, ta tuli siis Jumala profeti juurde, Elisa juurde ja ta käskis tal ennast kasta siis 7 korda sinna Jordani jõkke ja siis kui ta seda lõpuks ka tegi, kuuletudes sellel alguses ta isegi tahtnud seda teha, siis ta sai terveks ja sai puhtaks sellest haigusest. Mm-hmm. Ja nüüd, kui see oli toimunud, siis Naaman pakkus Elisale selle eest nii raha kui ka igasugust asju, et teda, talle nii-öelda midagi head teha. Aga Elisa keeldus sellest ja ütles, et selles situatsioonis, kus nii-öelda Jumal on tegelikult terveks ta teinud, siis ta ei saa võtta selle eest raha ja, mm-hmm. ja kingitusi vastu. Aga nüüd vaatame edasi, mis siis Gehazi, kes oli Elisa teener või abiline, mida tema tegutseb. Ja ta läks sisse ning astus oma isanda juurde. Ta oli jahepeal käinud tegelikult siis Naamanile järgi, nii-öelda kiiresti jooksnud oma hobustega ja küsinud siis nii raha kui ka neid ande ja valetades veel lisaks sellele, et siis tema nii-öelda Elisa nagu oleks tahtnud neid asju ja mis iganes ja viis need tegelikult ja pani omale kuskile ära. Ja mis see ütleb siis? Ja Elisa küsis temalt, kus sa tuled Gehazi? Ja ta vastas, su sulane pole käinud ei siin ega seal. Nüüd me näeme siin vale otsas kohe kinni. Ja Elisa ütles, kas mu süda ei käinud ühes sinuga, kui mees pöördus oma vankrist sulle vastu? Kas nüüd on aeg võtta hõbedat ja hankida riideid, õlipuaedu ja viinamägesid, pudulojuseid ja veiseid, sulaseid ja ümmardajaid? Seepärast jääb Naamani pidaitõbi igavesti sinu ja su soo külge ja Gehazi läks ta juurest välja, olles pidaitõbest valge nagu lumi. Nüüd me näeme, Elisa teadis üleloomulikult seda fakti, et ta oli läinud seda raha ja neid kingitusi vastu võtma ja samas selle juures ka valetanud. Mm-hmm. Ja ta, nüüd mõni võiks mõelda seda, et Elisa ju oli ju profet, tema teadis igasugust asju. Aga nüüd, kuidas see Gehazi julges seda ikkagi teha? Miks? Sellepärast, et ta ei teadnud igal ajal ja igas situatsioonis üleloomulikult need asju. See oli siis, kui Jumala vaim otsustas talle need asju ilmutada. Mm-hmm. See ongi see sama element, millest me peame aru saama, kui me räägime vaimuandidest. See ongi see, et kui Jumal otsustab konkreetselt anda meile need asjad, meie mm-hmm. ei saa seda määrata, me ei tea kõiki fakte, me ei tea kõiki olukordasid, me ei tea kõiki asju, isegi kui keegi peaks olema profeti ametis. Ja Elisa ei teadnud seda, aga nüüd selles situatsioonis jällegi ta teadis, aga teadis väga konkreetseid fakti ja jällegi Jumal mõistis siin kohut, mõistis kohut siis selle Gehazi üle ja tegelikult kui uurida edasi, siis me võime aru saada, et Gehazi hiljem vist ka arvatasti parandas meelt ja seadis oma asjad korda Jumala ees, aga seda võib ise uurida siit edasi, Biiblis viidatakse temale uuesti pärast seda ka hiljem, aga me näeme siiski, et see oli väga vale samm ja jällegi valetamine. Kui me kunagi vaatasime eelmises saates ka aposttegudes, kuidas Ananias ja Safira kukkusid surnult maha, ka valetamine. Jällegi tunnetuse sõna ja kohtumõistmine. Need on tõsine asi tegelikult. Selle peale igaüks peab natuke mõtlema, kas on mõtekas minna sellesse kohta, kus sa oled valetamas. Amen. Kui me läheme esimese kuninga raamatuse 3. peatükki, siis on siin on ka üks tunnetuse sõna ja siin on siuke, et kus kuningas teab, mida selles olukorras teha ja jälle see toob tulemuse. Et kui me läheme loeme esimese kuninga 3.16, siis ta ütleb siin niimoodi. Kord tulid 2 hooranaist kuninga juurde ja seisid ta ees. Ja üks naine ütles, oh mu isand, mina ja see naine elasime samas kojas ja mina sünnitasin kojas ja tema juures olekul. Ja kolmandal päeval, kui ma olin sünnitanud, sünnitas ka see naine. Me olime ühes koos, ühtki võõrast ei olnud ühes meiega kojas. Ainult me mõlemad olime kojas.
aga selle naise poeg suri öösel, sest ta oli tema ära maganud. Siis ta tõusis keset ööd ja võttis minu poja mu kõrvalt süümardaja magades ja pani oma sülle. Aga oma surnud poja ta pani minu sülle. Ja kui ma hommikul tõusin oma poega imetama, vaata, siis oli ta surnud. Aga kui ma teda hommikul tunnistasin, vaata, siis ei olnud see minu poeg, kelle ma olin sünnitanud. Siis ütles teine naine, ei ole nõnda, vaid minu poeg elab ja sinu poeg on surnud. Aga esimene vastas, ei ole nõnda, sinu poeg on surnud ja minu poeg elab. Nõnda sõnelesid nad kuninga ees. Siis ütles kuningas, üks ütleb, see on minu poeg, kes on elus ja sinu poeg on surnud. Teine ütleb, ei ole nõnda, sinu poeg on surnud ja minu poeg elab. Ja kuningas ütles, tooge mulle mõõk. Selles olukorras tegelikult see on siuke saba kinni suu lahti, sest selles olukorras oli kaks naist, kahekesi, ühes toas ja ühtegi tunnistajat juures ei ole. Ja nüüd on vaja ju tegelikult midagi üle loomulikku juhtuda. Ja kuna vanas testamentis me teame, et kuninga peal oli Jumala vaim, siis tõenäoliselt Jumala vaim nüüd selles olukorras annab väga huvitava idee või suukse, nagu, mida kuningas peaks tegema. Sest et tõesti selles olukorras, kui ühti, piibli ütleb ka, et piibli isegi ütleb, et kõik tehakse kindlaks ühe või kahe või kahe või kolme tunnistaja abil. Mm-hmm. Aga selles olukorras tegelikult pole ühtegi tunnistajat. Mm-hmm. Et see olukord reaalselt on kurb olukord ja nõuab reaalselt üle loomuliku Jumala vaimu sekkumist. Mm-hmm. Ja kiitus Jumalale, et kuningas siis sai Jumala käest huvitava asja, mida teha. Ja kuningas ütles, tooge mulle mõõk. Väga ekstreem, tegelikult, mis siin nüüd juhtub. Ja mõõk toodi kuninga ette. Siis ütles kuningas, raiuge elus laps pooleks ja antke üks pool ühele, teine pool teisele. Aga naine, kelle poeg oli elus, rääkis kuningale, sest ta süda põles poja pärast ja ütles, oh, ma issan, antke elus laps temale, ärge surmake teda. En teine ütles, see ei peas saama ei minule, aga sinule raiuge pooleks. Siis kostis kuningas ütles, antke elus laps temale ja ärge surmake teda mitte. See seal on ta ema. Ja kogu Iisrael kuulis kohtust, mida kuningas oli mõistud ja nad kartsid kuningat, sest nad nägid, et temal oli Jumala tarkus õigus teha. Ja see on see, siin me näeme tegelikult Jumala vaimu üle loomuliku liikumistunnetuse sõna või siis teadmist, mida teha olukorras. Ja see teadmine teha ja hakata tegema selle järgi tõi esile tõe. Ja tõde oli see, reaalne ema ütles, et vahet ei ole, ma tahan, et mu poeg elaks, olgu ta siis kas või võõra naise juures. Aga see, kelle oma ei ole, me näeme, et oli üks kõik ja see andis kuningale teadmise ja aru saamine, kellele see poeg tegelikult või laps tegelikult kuulub. Ja mis me näeme jälle selles loos on tegelikult väga huvitav, on see, kui see Jumala vaim liigub, midagi toimub. Üks asi on see, laps jääb ellu, saab õige ema juurde tagasi. Aga mis on siin hämmastav 28. salm? Ja kogu Iisrael kuulis kohtust, mida kuningas oli mõistnud ja nad kartsid kuningat, sest nad nägid, et temal oli Jumala tarkus õigus teha. Nad nägid, see tei au kartuse Jumala vastu, see au kartuse kuninga vastu, sest nad nägid, et Jumal oli annud kuningale tarkus teha õiget asju. Mm-hmm. See on hämmastav, see on see, kuidas Jumal, jälle me näeme, et Jumal saab austatud nes olukordades ja õiglus saab paika pandud. On see siis, kui me vaatseme Ananiasse Safira lugu, õiglus sai paika pandud. Kui me vaatseme Pauluse lugu, ta sai nägijaks, või vaatseme Korneliuse lugu, nad said päästetud ja keele püha vaimuga täis. Kui me vaatame Samaari lugu, seal on alati mingi õiglus ja õigus ja tõde ja midagi vägevat, et juhtuma kui Jumala vaimu andi. Ja selles olukorras me näeme tunnetuse sõna, midagi, mis on vaja teha praegu. Nagu see on see kas minevik või praegu, see on tegutsemine, informatsioon. Ja selles olukorras on see hämmastav lugu, kus lihtsalt keegi ei tuleks elus selle peale, kui Jumala ei annaks juhkest tarkust. Vaatame siit ühte huvitavat lugu, kus vaenlase plaanid paljastatakse. Ja see on teine kuningate 6. peatükk 9. salm. Ütleb, aga Jumala mees lägitas Iisraeli kuningale ütlema. Hoia, et sa ei lähe sellest paigast mööda, sest süüdlased asuvad sinna. Siis lägitas Iisraeli kuningas oma mehi sinna paika, millest Jumala mees oli temale rääkinud ja teda hoiatanud, et ta hoiduks sealt või hoiaks sealt. Ja see ei sündinud mitte üks ega kaks korda.
ja Süüria kuninga süda muutus rahutuks selle asja pärast ja ta kutsus oma sulased ning küsis neilt, kas te teate mulle öelda, kes meie omadest hoiab Iisraeli kuninga poole? Siis ütles üks tema sulaseist, mitte keegi mu isand kuningas, vaid profet Elisa, kes on Iisraelis, annab Iisraeli kuningale teada needki sõnad, mis sa räägid oma magamiskambris. Nüüd me näeme, siin oli nende vahel nii-öelda sõjaolukord tegelikult või selles mõttes sõda käimas. Ja Jumal andis üleloomulikult Elisale teada, siis kus kohas siis tema nii-öelda nende vaenlased on konkreetselt sel hetkel ja et nad nii-öelda hoiduksid sellest kohast ja et nad ei saaks kannatada selles situatsioonis. Nii et me näeme jällegi, mida see on siis konkreetne fakt üleloomulik, mis alle antakse, mis jällegi toodab midagi head Jumala rahvale. Ehk siis ta hoiab neid hävingust ja hävitusest selles situatsioonis. Ja jällegi see on üks näide sellest, kuidas see tunnetu sõna vaimu and antakse Jumala poolt inimesele sellisel viisil, nagu tema seda otsustab. Ja jällegi mingisugune fakt, mida loomulikult inimene ei tea ja ei oma seda informatsiooni. Seda oleks võinud mõelda ja analüüsida ja mõelda igast asju teha, aga nüüd Jumal andis lihtsalt üleloomulikult selle teadmise ja see oli sellele nende jaoks nagu öeldakse õnnistuseks ja päästeks. Kui me läheme vanasse testamendist, vaatame edasi, siis kui kõik teavad seda Gideoni lugu, see on see, et Jumal ütles Gideonile, et teha teatud valikud, aga siis Jumal andis ka tarkuse, kuidas seda teha või mis moodi need asjad teha. Kui me vaatame kohtumõistide raamatu 7.2, ütleb niimoodi, Jehova ütles Gideonile, rahvast on ühes sinuga liiga palju, et võiksid anda midanased nende kätte, et Iisrael ei hakkaks kiitama minu ees, öeldes mu oma käsi päästis mind. Siin on olukord, kus siis Iisrael rahvas on minemas sõdima midanaste vastu ja neil on päris suur hulk rahvas siin ja Jumalale ei meeldi, et nad nii suure rahva hulgaga lähevad. Amen. Sest et üks asi, mis me piiblist tegelikult näeme läbi, piibli näeme, Jumal ütles, et mina ei jaga oma au kellegiga. Ja isegi kui me võtame kuningas Taavet, sattus tegelikult probleemitada selle pärast, et ta luges üle oma sõdurid või luges üle rahva. Ja enamalt on see, et numbrite taga, ütleme, kui me on väikse siukse arvude või numbritega, siis Jumal ütleb, et hoia eemal suguvõsade kokku lugemisest, hoia eemal numbritest, sest tihti peale, mida me teeme, numbrit kas panevad lootsme enda peale või numbrit tekitavad ka hirmu. Ja ütleme, kui me räägime, nii palju sai surma, siis inimesed nagu loetakse kogu aeg midagi. Ja selles olukorras on ka, Jumal ütleb, teid on liiga palju. Ja kui palju neid siis oli ja nüüd hüüa siis rahva kuultes ütle, kes kardab ja on arg, see mingu tagasi ja lahkugu Gilgaali mäelt. Ja rahvast läks tagasi 22 000, aga 10 000 jäi. Neid oli järelikult kokku siis 32 000 sõjameest. Ja Jumal ütles, et väga lihtne esimene asi, kuidas me saame rahva vähemaks, kes kardab, mingu koju. Sest noh, me teame, et see on see, et mida me näeme, Jumal on rääkimas Gideonile, mida teha. Jumal annab tunnetuse sõna Gideonile, mida teha, sest Jumal tunneb igat südant, Jumal teab igat inimest ja kõige suurem lihtsam selles olukorras lahti saada inimestest on tõdeb, et kes kardab, mingu koju. Ja hämmastab muidugi see sõja meeste hulgast, kui me võtame loomulikult 32 000 ja 22 on hirmu all. Ja tegelikult mõelda, et aha, okei, väga suur hirm oli inimesed, aga me saame aru, sõda ei ole tore asi. Aga me mõtleme, et oi 10 000 jäi, et kuule nii palju läks ära. Ja Jehova ütles Gideonile 4. salm, rahvast on veelgi palju, ikka oli liiga palju inimesi Jumala jaoks. Ja siis Jumal annab nüüd Gideonile järgmise asja, mida teha. Viinad alla vee juurde, siis ma katsun nad seal läbi sinu jaoks. See, kelle kohta ma sulle ütlen, tema mingu ühes sinuga, mingu ühes sinuga. Aga iga üks, kelle kohta ma sulle ütlen, ärgu mingu sinuga, ärgu mingu. Jumal räägib Gideonile, õpetab, mida teha. See on siis nagu... Ütlemegi siis tunnetuse sõna on Gideoni jaoks see kõik. Jumal räägib olevikust olukorrast, situatsioonidest, mida teha. Ja muidugi jälle me näeme, iga kord, kui me oleme lugenud neid tunnetuse lugusid või kui on tulnud midagi, me näeme, nad alati teevad selle järgi. Kui Jumal ütles, ütle seda rahvale,
Gideon ütles, juhtus. Nüüd Jumal ütles, vii sinna ja vaata, ja viies salm, ja ta viis rahva alla vee äärde. Ja mida tegi? Gideon tegi tunnetuse sõna järgi. Me näeme, ükskõik, mis lugusi me oleme näinud, nad on teinud selle järgi. Ja see on sündinud alati. Ja Jehova ütles Gideonile, igaüks, kes lakub keelega vett nagu koer, see pane eraldi samuti igaüks, kes lakub põlvili jooma, kes laskub põlvili jooma. Ja nende arv, kes laskus käest suhu, oli 300 meest, aga kõik ülejäänud rahvas oli lasknud põlvili vett jooma. Ja siin on muidugi väga siuke huvitav siuke nüans nagu sõjaväes. Et ma alati mõtlen, et need 300 meest olid tegelikult tõelised sõdurid. Mm-hmm. Sõjamees hoiab alati pilgu ja on teadlik olukorrast enda ümber. Mm-hmm. Sest see, kui mõtleme loogiliselt, mida nad tegid, osad mehed läksid, panid pea alla ja lakkusid vett. Sa ei näe, mis ümber toimub, sa oled pimeduses. Teised olid püsti ja tõid vee enda juurde ja jõid ja nad olid teadlikult olukorras, mis enda ümber toimub. Ja selles olukorras me näeme, et selles 10 000 oli ainult 300, kes olid tegelikult tõelised sõjamehed. Ja Jumal, me näeme, et Jumal valis need 300 tõelist sõjamehest, kes teadsid, kuidas üks tõeline sõdur peab käituma. Ja nende arv, kes laskusid käest suhu, oli 300 meest, aga kõik ülejäänud rahvas oli lasknud põlvili vett jooma. Ja Jehova ütles Gideonile, need 300 mehega, kes lakkusid, ma päästan teid ja annan midjanlased su kätte. Aga kõik muu rahvas mingu igaüks koju. Ja nad võtsid rahva teemoona ja nende sarpasunad enestega ühes, aga kõik muu Iisraeli mehed ta saatis ära. Iga ühe tema telki. Need 300 meest ta aga jättis ja midjanlase leer oli allpool teda orus. Ja see on siuke hämmastav, et siin me näeme, Jumal räägib, mida teha. Ja Jumal aitab välja valida Gideonil tõelised sõjamehed, kelle peale saab toetuda ja seista ja loota. Sest tegelikult nende pilk oli suunatud üles, nad olid kogu aeg valves. Ja samas me teame, et selles olukorras on Jumala üleloomulik vägi tegutsemas. Aga Gideoni jaoks on Jumal rääkimas, mida teha, ta kuuletub. Ja see tundub tegelikult füüsiliselt küll niimoodi, et või inimlikult, et kuule, 32 000 on natuke parem kui 300. Mm-hmm. Ütleme inimlikult. Aga see ongi see koht, kus meil tuleb õppida, toetada, usaldada Jumalat. Isegi vaimu andis käimist me usaldame usu läbi, et see on Jumal rääkimas meile üle loomulikult. Ja kui me käitume või astume selle peale välja, me näeme alati üle loomulik tulemusi ja me teame, et Gideon võitis selle sõja ja austuse sai endale Jumal, et Jumal ei jaga mau kellegile. Aga kuidas Gideon seda teatis? See oli tunnetuse sõna. Jumal oli talle rääkimas, mida teha. Ta käitus ja ta sai tulemuse selle läbi. Amen. Üks võitav asi ka, mis selles loos on selleks heaks võrdpildiks ka tänasel päeval, et selleks, et mingisugust tõesti hämmastavat, ütleme, võitu saada või ka midagi kapitaalselt muuta, ei ole alati palju rahvast vaja. Amen. On vaja neid, kes on tõesti pühendunud ja teevad asju õieti. Amen. Ja Jeesus ju muutis kogu tolleaegse maailma tegelikult 12 jüngriga. Mõni võiks vahest öelda, et nagu aga tol oli vahepeal see 70-80 jüngrik ka, kui me jälgime Johannese evangeeliumi, siis ühes situatsioonis nad kõik lahkusid tema järelt. Amen. Kui tema sõnum oli, nagu öeldakse, neile liiga raskeks muutunud. Amen. Nii et see on näha, et tegelikult selleks, et muuta kogu maailma, ei ole alati väga tohutult palju vaja. Amen. Sest ülemises toas on neid 120 tükki koos seal siis Jeesuse jüngrid ja ka mitmed teised inimesed. Ja me teame jällegi, tegelikult kui uurida, see Korintuse kirjas viitab ka sellele samale loole, kui Jeesus oli aposttegude alguses rääkimas seal nii-öelda ühele rahva hulgale. Mm-hmm. Ja seda sama sõnumid, mis ta seal rääkis, just, et minge sinna kõik ülemise tuppa oodate, kuni saate ehitud väega kõrgest. Ja ta rääkis seda 500. Amen. Ja tegelikult 120 oli see, kes sinna püsivalt jõudis kohale. Halleluja. Ja see on, ma ei oska öelda, kas see oli jumalik valik või oli see inimeste sükkene nagu ükskõikne hoiak, mis iganes. Mm-hmm. Aga et me näeme seda, et muutused ei tule alati suurte masside kaudu. Amen. Ja hämmastavad asjad, mis Jumal teeb, ei sünni alati suurte rahvamassidega. Ja vahest inimesed mõtled, kui me saame kõik
kui ma ei tea, Eesti kristlased kuhugi ühte kohta või teagi taolist tegema. See ei ole see, mis annab tulemusi. Amen. Küsimus on selles, kas nad teevad asju õieti, kas nad teevad asju usus. Ja. Ja see on see, mis tulemusi annab. Ja samas ka alati suur kogudus ei ole võidukuse nii-öelda tagatis. Amen. Vaid hoopis see, et on õiged inimesed, õiged hoiakutega, õigede suhtumistega. Amen. Aga vaatame natuke veel, kuidas tunnetu sõnaga konkreetselt ka praktiliselt teenida. Sest vaest on need praktilised juhised on päris olulised asjad, sest vaest inimesed võivad saada mingisuguse elementi ja ilmutuse Jumala käest, aga nad ei oska sellega targasti ümber käia. Nüüd esimene asi, mis tuleks muidugi aru saada ja meeles pidada, meil on korra siin ka juba maininud olema, aga ütlen need asjad ka uuesti üle, et me saame need ilmutuse läbi üleloomulikult püha vaimu käest selle informatsiooni, et see ei ole siis omandatud ei kogemuste ega õppimise kaudu. Tähendab seda, et me ei analüüsi mingisugused fakte, me ei analüüsi olukordi ja nüüd selle pärast me saame teadlikuks nüüd sellest asjast, et see sünnib nii või sünnib teistmoodi või kolmandat moodi. Kas või see sama Kiidani lugu, tal ei olnud see, et analüüsis mingid olukordi ja vaatas, et mind ma peaks nii tegema või naamoodi tegema. Mm-hmm. Ei, Jumala vaim andis talle selle idee, et niimoodi tegutseda. Absoluutselt. Nüüd, ja samuti ka need ei oletused ega mingised loogilised järeldused siis. Ja nüüd üks asi ka näiteks, üks tarkus on, kui tunnetuse sõna tuleb. Ja eriti, kui see näiteks on vaete vahel on ka, mina olen tegutsenud kõst tunnetuse sõna annis ka seoses tervenemisega. Ja ütleme, on teadmine, et siin selles konkreetses saalis on sellise haigusega inimesed ja Jumal tahab nad terveks teha. Main. Siis tarkus ei ole mitte öelda, äkki on siin keegi sellise haigusega. Sest see ei ole usu kontekst ja see ei ole see viis, kuidas me teenime selle anniga. Kui Jumala vaim on selle annud ja meil on kindel selgus selles, et see on Jumala vaim, siis me ütleme, et siin on keegi inimene. Amen. Selle haigusega tule välja, Jumal teeb siin terveks sellest asjast. Amen. Ja see nõuab ju julgust. See ongi sama, et kui sa tead, et Jumala vaim on siin selle asja taga, siis see täpselt nii sünnib ja Jumal teeb seda. Amen. Et see ongi sama, et me ei pane sinna tingimust või mingisugust äkki siit sisse. Amen. Ja et me räägime selle asja usus välja. Nüüd üks asi, mis ka tasub meeles pidada, jällegi need faktid on seotud ikkagi inimestega ja nende eluga. Ja. Siin ka me tõime just välja, et need asjad olid ka, nad tootsid midagi positiivset. Need olid seda inimestega seotud, ei ole lihtsalt mingisugused asjad, mis sa lihtsalt tead. Sest vaate vahel, mõni küsitab, et aga kuidas me aru saame, et igasugused kultuste ja veidrate asjadega tegelevad inimesed, kes on ka ekstra sensid, kes ka vahest teavad mingisugused asju ja ütlevad, et ma tean selle asja sinu elukohta ja toda asja sinu elukohta. Nüüd, et need vahest ka võivad asju täpselt öelda. Aga iva ongi selles, et nad ei paku enamasti mõelmalt sisukaid lahendusi kindlasti mitte. Mm-hmm. Ja inimesed, kes lähevad nende asjadega mängima, see on väga ohtlik mäng tegelikult, sest seal on kurjad vaimud tegutsema. Kes omavad ka mingit informatsiooni vahest inimeste kohta. Amen. Ja see on see, mis selle pettuse nagu inimestele ette mängib, et kui ta läheb sinna siis selle ennustaja juurde või selle käepealt lugeja juurde, siis tal on nii-öelda informatsioon, mis ta on kurjast vaimust saamas. Amen. Ja kurjad vaimud on ka inimesi jälginud ja vaadanud ja teinud mingisugused järeldusi, et see on nii või naa. Ja selles mõttes see, et seal mingid faktid nagu just kui õiged on, see ei näita seda, et see on püha vaim selle asja taga. Aga just, et need faktid on inimeste nende eluga konkreetselt seotud. Nüüd, ja siis kui me räägime siis kui tunnetuse sõnast, siis ma tuletan selle just meelde, et see on siis räägib inimeste elust mineviku sündmusi või oleviku sündmusi. Amen. Me hiljem tuleme ühe vaimuanni juurde, mis on siis tarkuse sõna vaimuind, mis räägib siis ka tulevikust. Aga see on siis tunnetuse sõna vaimuand on siis minevik, mis asjad, mis on kunagi toimunud, on sündinud, mm-hmm. või siis ka olevikus, mis on lihtsalt praegus hetkel niimoodi või niimoodi. Nii, siis üks asi ka, me näeme seda näiteks selle vaimuanni puhul ka, kui Peetrusele tuli see riide peal need loomad alla ja tale anti see sõnum või arusaamine sellest, et ka paganatele kuulub evangeelium, siis see tuli kolm korda. Nüüd see on tarkus just ka see, et kui me toome mingisuguse asja välja, et me ei teeks seda nagu üle pea kaela. Amen. Eriti kui on tegemist sellise väga selge ja konkreetse faktiga, et mul on tunnistus südames. Sest ma ise olen ka sellega teeninud, ütleme ka just haiged ja nagu öeldakse, ma ei kiirusta seda kohe esimese asjana välja ütlema, kui see asi mu südamesse tuleb. Et siin on nüüd kas sellist tüüpi haigusega inimene või sellisel kombel peaks seda kedagi teenima. Ma ootan.
Ma ootan meelega, et ma saan selle selguse, et nagu öeldakse Jumal uuesti kinnitab seda, nüüd kinnitab, ma ei ütle selle all, et mingi tunnusmärk väline, vaid tunnistus südames, teadmine südames, et see on nii. Ja ma, see on üks tarkus ka mitte kiirustada sellega ja siis ka vahest, kui inimesed ei ole kindlad, siis nad hakkavad rääkima äkki ja võibolla ja mulle tundub ja sellised sõnad ei ole targad selliste asjade välja toomise. See tark on nagu öeldakse tee kindlaks, et see on Jumala vaim, kui sa oled veendunud, see on Jumala vaim, ütle selgelt, konkreetselt, usus välja, see on nii, Jumal teeb seda, muidugi see on see, et sa pead teadma, et Jumal on selle asja taga, eks ju. Ja, et, ja samuti me ei otsi ka kinnitusi mingisugustest välistest kogemustest või, või mingitest ilmingutest või nüüd teatud asjad võivad juhtuda. Me võime kogeda ja tunda teatud Jumala võidmeist ja isegi täiesti füüsiliselt tunda Jumala ligiolu. Aga see ei ole meile kinnituseks selle kohta, et see asi nüüd on õige. See peab olema meie südames. See teadmine, et see asi või fakt on niimoodi. Nüüd üks asi ka, me peame vahest teadma ka, mis nende faktidega peale hakata. Ma mäletan, mul oli üks situatsioon, kus ma rääkisin ühele inimesele profetliku sõnumit. Ja see oli selline julgustav ja inspireeriv ja see oli selline väga, väga innukas, et Jumala teeniv inimene ja teenija inimene ka teiste aitaja. Ja ma mäletan selle asja käigus, Jumal rääkis mõningid asju mu südamesse. See tulid küll seotud ka tema tulevikuga, mis on siis tarkuse sõna vaimu ainult küll. Aga ma teadsin, et ma ei pea neid asju rääkima. See on asjad, mis ta peab ise Jumala käest saama. Need kui puudusid tema tuleviku just ka selle teenimise ameti poolest, mis ta saab tegema ja mis moodi sa saab tegutsema Jumala riigis asju tegema. Ja ma tundsin, et selleks ei ole aeg. Miks pärast Jumal seda asja seda välja öelda? Vahest on see sama just see sama teema, et me võime olla muidu selles elementis, et me üritame seda inimest mõjutada mingisugused otsuseid tegema, aga ta peab ise Jumala käest need asjad saama. Sest et see on siis apostlitegude 13. peatükis, kui need seal see grupp inimesi, seal siis õpetajad, nii-öelda profetid ja õpetajad olid koos palvetamas, siis nad ka Jumala vaim ütles neile, et nad peaksid Pauluse ja Siilase eraldama tööle, milleks Jumal neid on kutsunud. Et see kutsumine oli juba nende südames. Ja samas, kui me räägime kutsest, siis see peaks ka iga inimese südames olema, et Jumal on mind kutsunud seda või teist asja tegema. Seda ei saa kellegi teine esimesena profeteerida. Ta võib kinnitada seda, aga ta ei ole see, kes ütleb sulle, et sina pead seda tegema. Sa pead ise selle Jumala käest saama. Ja see on see üks asi, mis on tarkus. Et vahete vahel on mõningad asjad, mida me võime teada, mis võib meile olla ilmutud, aga me peame nagu öelda suu kinni hoidma tästa kohalt. See on selline väga tark ja praktiline asi tegelikult. Et see mõningad asjad on ja vahest on ka sellega seoses see, et mõned asjad tuleb ka privaatselt rääkida. Ma olen seda vahest teinud, ütleme, kui me kasutame võimendust, ma lülitan mikrofoni välja. Või siis ma ütlen isegi ülistusele, et praegu kiitke Jumalat, et ei ole kas isegi kosta tavaliselt ülise. Sest vahest on mõned privaatsemad asjad, mis teised inimesed ei pea kuulma, mis võivad olla selle inimesele jaoks temal tekitada ebamugavust ja ütleme ka temale, mind teda panna ka sellisesse alaväärsesse kohta. Sellega, et võib-olla tema mingi probleem või asi saab seal avalikult välja toodud. Et vahest tuleb ka selle koha pealt tark olla, et kõik ei ole vaja nii-öelda kõigile kuuldavalt välja rääkida, vahest ei ole vaja üldse rääkida. Nii et siin me tabame ära, mis on Jumala vaim on tegemas. Nüüd üks asi on ka see, et jällegi me ei pea need tunnetuse sõna fakte lihtsalt niisama välja rääkima, vaid selle peaks olema ka mingisugune praktiline rakendus. Ja. Kui ma rääksin haigete teenimisest, ütled välja, et siin on keegi see, sellise tüüpi haigusega ja Jumal teeb siin terveks. Mitte lihtsalt, pole mõtet öelda, siin on sellise tüüpi haigusega keegi. No, mis sellest tark on? Siin ei saa midagi abi, vaid nüüd peab olema sellele konkreetne rakendus ja Jumal annab selle ka, mida teha ja mis moodi inimesed siis tegutsemad. Ja siis ka muidugi on see, et inimesed ka reageeriks sellele. Tule võtta oma tervenime vastu, see on sinu jaoks, Jumala ligiolu on siin paigas ja need asjad ei ole lihtsalt mingid mehaanilised asjad, mis me ütleme, vaid et me õhutame inimesi haarama sellest sõnast kinni ja tegutsema selle põhjal, et see kannaks nende jaoks positiivset vilja. Nii need on sellised lihtsalt praktilised asjad, mis tasub meeles pidada, kui me teenime tunnetuse sõna vaimu anni kaudu.